Hòa Hợp se yietc norm laangz yiem Tân Uyên thị trấn, camv-buonc se maaih fingx Iu-Mienh yiem, mienh maanh yiem naaiv, seix zeiv horc weic naanh jomc kouv. Iu-Mienh se yietc fingx mienh zuqc maaih mienh kuv camv yiem norm deic-bung. Hnangv naaic, Iu-Mienh nyei gorqv nyungc 文化 zungv duqv zaangv wuonv siou liouh longx. Gan jienv sou dimv mangc gorqv nyungc mienh zuqc zorng-zuqv se yietc nyungc 文化, bun mbuo hiuv duqv naaiv nyungc mienh zuqc. Aengx gorngv mienh zuqc nyei waac se siou liouh longx mienh zuqc nyei gorn-buonv. Iu-Mienh nyei maac guv gox yiem Hòa Hợp laangz yietc guei zorng-zuqv ganh fingx mienh zuqc nyei lui-houx, mingh zoux gong fai mingh nziaauc lorz haaix, caux jienv naaic ninh mbuo yietc guei gorngv ganh nyei mienh nyei waac, hiuv duqv zaangv wuonv gorqv nyungc mienh zuqc nyei 文化 se lauv sic nongc zienv. Weic hnangv naaic, lunc baan mienh zungv hiuv duqv oix zuqc zaangv siou jienv ganh fingx mienh zuqc nyei zorng-zuqv. Dongh naaic oix siou liouh longx ganh nyei mienh zuqc nyei 文化. Liouh Văn Ủ Gorx zoux laangz ziouv yiem Hòa Hợp laangz zungv dorh yie mbuo mingh mangc wuov baang mienh biomv nzanc mborqv lorh nzox, mborqv qauv zeiv, dongh deix ziex nyungc naaic se camv duqv yiem gorqv nzunc Iu-Mienh zoux nauc nyinc hnangv zoux cing-jaa, zoux ndaangh guaax dang, gan jienv loz-hnoi Iu-Mienh nyei seix zeiv. Gan jienv loz-hnoi Iu-Mienh nyei gouv se oix zuqc zoux ndaangh guaax dang. Yangh naaic yiem camv hnyangx jiex naaiv, haaix zanc laangz zungv maaih yietc baang mienh haih biomv nzanc mborqv lorh nzox qauv zeiv, siou liouh longx Iu-Mienh nyei 文化 taux ih zanc. Yie mbuo zoux benx yietc baang mienh biomv nzanc mborqv lorh nzox caux mborqv qauv zeiv se yiem 2015 hnyangx wuov daaih. Da'faanh haaix zanc bieqc thứ bảy fai liuv baaix hnoi se yie mbuo aengx yuoqc doic hoqc biomv nzanc caux hoqc mborqv lorh nzox qauv zeiv. Yie mbuo nyei faan diqc nzanc se a'loqc biomv yiem zoux cing-jaa, zoux ndaangh guaax dang caux jiex siang-hnyangx zoux nauc nyinc. Iu-Mienh nyei jangc dorn yiem naaiv siou liouh longc ganh fingx mienh zuqc nyei 文化, bangc biomv faan diqc, biomv nzanc, mborqv lorh nzox, mborqv qauv zeiv. Nor se m'sieqv mienh nyei Iu-Mienh aengx zoux benx baang mienh daaih taux uv baaux nzung. Da'faanh haaix zanc zoux ziangx nongc cun nyei gong duqv hitv kuonx, se m'sieqv doic yiem laangz aengx yuoqc doic mingh taux uv gaamv buonc zoux bun laangz zaangc nauc nyinc caux siou liouh longc ganh fingx mienh zuqc nyei 文化. Yie mbuo naaiv baang mienh taux uv se maaih guv laanh mienh. Lungh muonz zanc se duqv kungx yie mbuo aengx yuoqc doic taux uv baaux nzung, siou liouh longc ganh fingx mienh zuqc nyei 文化, ganh fingx mienh zuqc nyei zorng-zuqv. Caux jienv fingx Iu-Mienh yiem Tân Uyên thị trấn nyei Hòa Hợp laangz, la'zaav mienh yiem Mường Khoa Siex nyei Hào Nghè laangz zungv siou liouh longc ganh fingx mienh zuqc nyei 文化. Ih zanc zoux gan jienv za'eix ceix liepc deic-bung siang nzueic. Mv gunv la'zaav mienh yietc guei maiv guangc fingx mienh zuqc nyei 文化, oix hiuv zien taux naaiv fingx mienh zuqc hnangv haaix nor aengx zaangv duqv wuonv ganh fingx mienh zuqc nyei 文化. Yie mbuo zungv taux Lorh Văn Sản ong nyei biauv. Ong se laangz ziouv yiem Hào Nghè laangz. Ong gorngv la'zaav mienh nyei maac gux gox yietc guei nyomc nyaah jieqv, yangh ndaangc wuov zanc taux ih zanc maiv guangc naaiv diuh leiz hnangv baeqc nyungc mienh zuqc. La'zaav mienh nyomc nyaah jieqv kuv maaih lauh aqv. Nyomc nyaah jieqv da'yietv se nyaah maiv waaic, benx sieqv aav lamh cuotv gaengh wuov hinv nyomc nyaah jieqv cingx nzueic. Haaix dauh maiv nyomc nyaah jieqv se maiv nzueic. Weic hnangv naaic, muoz-sieqv mienh yietc doic jiex yietc doic aengx gan nyomc nyaah jieqv gan jienv loz-hnoi nyei leiz. Caux jienv zaangv siou longc gorqv nyungc 文化 longc nzueic, zaangv wuonv ganh fingx mienh zuqc nyei zaangc, zungv hnangv camv nyungc mienh zuqc yiem Tân Uyên huyện nor, Beiv-Ei mienh caux Keu Muz mienh yietc guei zaangv siou longc ganh nyei zaangc ndaatv ndie, congx-congx, zieqv daanv, zieqv siang, zieqv ji, lorh dauv, Dongh naaic maaih nyungc zaangc zoux duqv camv bun kaeqv mienh taux deic-bung mangc nziaauc, bun mienh maanh siou duqv zinh camv se Ba'ei Mienh nyei zaangc ndaatv ndie, zaangc zieqv siang, zieqv ji, zieqv lorh dauh yiem jung ndongc siex. Ih zanc oix siou liouh longx ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax, zungv buangh zuqc camv diuh weic naanc. Da'yietv se hoqc baaux nzung taux uv wuov hinv maiv gaengh maaih loa, ndaaih, lui-houx nongc taux uv, zungv maiv maaih gaux, oix zuqc mingh gaav taux uv se oix zuqc zorng-zuqv zien mbuo la'zaa mienh nyei lui junc hnangv naaic. Haaix zanc zungv oix zuqc mingh gaav mienh yiem laangz nyei daic zuqv caux jienv naaic se maiv gaengh maaih dorngx jangv daaih bun yie mbuo hoqc taux uv. Yie zungv oix nquenc caux siex nyei văn hóa, bun paaiv buonv zinh tengx laangz naaiv baang mienh taux uv baaux nzung, siou liouh longx ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax, zungv hnangv baeqc nyungc mienh zuqc nyei wuonh huaax gorngv zunv. Quan tâm để chúng tôi để tiếp tục để khơi dậy những cái truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc. Hnangv naaic, za'gengh mangc buatc ih zanc ziouc dingh maaih camv nyungc yienc siang siou liouh longx mienh zuqc nyei wuonh huaax se maiv zeiz yongh hec. Gorngv nyungc mienh zuqc yiem Tây Nguyên nquenc dongh hnyouv caux doic, zangv wuonv ganh fingx mienh zuqc nyei wuonh huaax longx nzueic se lauv sic nongc jienv oix zuqc zoux yiem camv norm deic-bung.